O jora jotono no sobre Jisuni mungbai lamsogo. Pastor Yakardi. Gobang masal romui mothani samung. Cengjakmani te tangjakmani yagulo. Mothani samung kulugui tongkha. Kaitorbai mang rajagya chongjagya pastor dakti Yakardi. Nung saimano nung chongjagde ebakhe chongjagya. Haini bagi dakti Yakardi. Jeremiah butsa berem tham. Butang chiba. Ang norokno ani khasukmani mera meruknaino runai. A borok norokno rungmungte simungbai sarunai. Hayakhe saheb kokbai. And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Buino srungai ahaino muchungai pastor unairo jora tongsani Yakardi. Nung mothago kese kereng nuguibo bujiya khuda. Nung derarui tongmani nini nok tongo busabutui tongo. Sadrop nungdrop tongo. Nung buino srungai gobang sal duawi tongkha. Hunba nung siu nung kaitorbai ringjagya pastorse. Herling bailing khe nung poito khlainai rokno obrum rudrop ngai tongkha. Nini ja tongmani deraya sani kemaya sani khao kaichomdi pholak kathar khairok sani khao chomdi. Obo ereng samung hai mata tongdi. O samung klayeibo nung kaitoni hamari mannai. Nung naithoknai borom tongnai phia buni dagi jakma bai ahino musungma bai o samungo yak rui ta tongdi. Obo sengsarni kubun bodolni samung hai mata tongdi tabukbo kahamkho. Motha asik kupro layo. Nung nugibo nugya sukhe kirima kwrui khe bukhani kokno nayawi. Gedna ragui tongo. Haini bagui ok kok khnamani yagulo bukha kuthung ngyawi pastor Yakardi. Sumsok rommani kokrok phnatogya satogya. Nung saimano nini bukha bising phola tabuk tamo sawi tong. A phola bukhawo teriksa khe samani kokno se khnadi. Dofa gnangai obrum jabrum nangai tongmani yagulobo nung wansukna naya abutuma kok. Nung huno nono kebo nuknai kwrui nini kokno tisanai kwrui phia saimandi kaitoni busa kahamrok nono khase logui tongo. Phung sarik diporon nugui tongo. Kha thamogui tongo. O jorawono nung pastor Yakardi. Nung salkaham nuknai busabutui hamsanai nukhung gristi chasanai nung baikhro blak mukhang mannai nung asukno bukhakrak kaitoni vision nukjak hunke pastor ta Yakardi. Phiaba jora o phil blak je kamiyungo subrayungni samung kaham ungui tongo. Aroni poito khlainai eba khe poito khlaiya. Joto borok hamchan mani nukjak nai. Kiri koro kominai. Thangphai hamari ganang kachang dodor ungnai. Kungchugya borok bangnai. Bagui chalaina tongnai. Halok motomsai phainai. Phia nung saimano nini kamiyung deramasai derai phayo. Khakchungma kemai phayo. Wana kiri bangui tongo. Borokni halok deralai tongo. Mothani ranggini jengjal kubuksai phayo. Obrum jabrum te sengsari tongthok chathok beglai phayo. Nung abuno mokol klaiya tamni hinkhe kaito nono vision imang reya. Nung sakbo saimano nung a samung kotorni borokya. Haini bagui nung chongdi nung tabuk tammo khlainai. Barja gosinai rokni majra kosong rokni sai bango. Bujiyawi ahaino thong a kaitoni samungo kulugai tatongdi. Samung songsama sai kakhlaima bango. Penalty, fine, accountability gobang ungo. Kaitoni a horjlayo yak tarudi. Nung huno mungsa unglak hunai. Bisik nuini ulo nung khait ebakhe scars
kotor nuknai abo belai dunoknai a mari kisani mari inglak yangbo ayangbo sijaknai nung khasiya tangdi motha habui saisung wansugui siring khe srapsa tongui naidi phola kathar bokha bisingo tepsa khe kok sawana pholani a kokno saknangya ta angdi hamjaknai kaitor bini pholani bisingtui nono nayo kok nadi sak pheti haha hihi kok samu kok labra kok molok phurungmung phurungui jora ta dua redi mothani kaglai phuilai kakhlailai bangnai nung kirina khaidi yapri usludi tamni hinkhe nung saimano nung kaitor bai chongjak basijakya nung kisisa ajimungni bagui kisisa mukhangni bagui yang kok satok dropni bagui oro klai tatongdi mothani borok joto saimano nung chongjakde yabakhe chongjakya kaitorni bwsa rokni bwkha ta swaidi borok no soima balukha borokni bwkha tungplama balukha nung khe asukse khalok lakhamu phia mothani borok no khalok sukha borokni bwkha dundrokma kwplai kwthang kaitorni hisabo soguya sani nung pastor Yakardi buini kamiyung chungsai phaimani nugyada bui torsai mchangsai phaimani mokol klaiyada lachidi hinna musungya phia totra kok tlangai khuktui gduk sakhe waisa wansugui naidi nung kaitorni chongjakde ulni kok nin thani nung aro tamungui tong kaitor tamunai bahaike bo kha phurjak abono sina ringya nung ahaino bui tongtui bui chatui tongkhe bahai ungnai nung kubuide mothano kaitor tamuk khlaidi ungdi hun sabai sanarung hayungni nokbar hasteni nokbar biang sip biang kobon mokol kaisumui nadi srapsani bagui dofano poito khlaini rokno butwa swnamui ta tongdi haktor hawa sipsai phaima jora genji gen alpha bwskang phaima jora nung oro korom motho yamre kamre yabeng thabeng tangdi sitra layeno nini a labra oro nangna kwrui yakse yagra mokol kai naidi gobang sal tei butwa swnamui mana kok kwrikhe baini no deranai nung tei nini kok labra khwnanai rok nung khlai tino borok no teibo kwbang khe dera rwnai kwprap wngui bachanai nung kha ta khaidi a borok nini thani bomui tonganu hinui 2 Timothy chapter 3 khulogui naidi Jeremiah wanajakma nini tai nini nukhungo dophao nang phaiyana tei nung dakti pastor Yakardi mare sikok hunmani kok nung bujima tei phwrwngma haiya abono surima bisingtui teisa cherui naidi nono kaitor kwbangma bisi jora tei khalok sukha nono nasing sukha phia nung kha kifilma kwrui sakno cherui naima kwrui kuriya chawi nung dophano lama ta kororodi motha tamono hun khaksa huyui kisa karibui samani nung kaham ungano hunui de wansuk dopha komorui sumsokni selengo kulugui bigra mangsong songlangphuru nini nukhungbo yoglak phiaba kwthang kaitor mungsao phano chaya khlaiglak haini bagui a pastorni khaobo kok sanai poito khlainai rokni thanibo khairokma narogui daktino mothano jai khlainai khakchangma tei hamari rwnai tamni hinkhe elenbago sao phwrwngmung bwchap beremchar bwtang chisini chichuku ano hamjaknai rokno angbo hamjago kha bai naitungnai rok khe ano mano gwnang bai borom ani thani se rangri tei hamchamabo ani se amen.